Okay, sounds of Wanderers, page 76. Workbook? Workbook, 76. What page? 76. 76. Workbook. You have to make the circle in the pictures that you don't have. The A sounds like NK. Okay? You have to circle. Okay, Kitty, you have to circle. Tem que ser diferente do A. Por exemplo, a cat. Oh, we have cat. Cat. The sound of the letter A is different than the sound of the make. Ok? Make. Parece que tem um A com I. E aqui ou não? Cat. O que é aqui? Presta atenção. É, meus correntes sim, vai pegar. Vocês têm que circular. You have to circle the words that don't have the same sound of A. Vocês têm que circular o que tem o som de A com E. Tipo, cat. Ok? Mais qual? Skate! Skate entra aqui, não pode. É o que tem o som que não é o em, entendeu? Então vamos lá. Okay. Airplanes. Airplane tem som com A com I, tá errado, amor. Ok? Por exemplo, catch. Hatch, que é chapéu, tem o mesmo som. Make, airplane, é tudo som de A com I, ó. A with I. Eu quero que vocês se curem o que não tem esse som. You have to circle the A that don't have the sound of A, E. Entenderam? Did you understand? What's social? Rafael, não para de falar, ele não deixa a gente ouvir o pessoal. Social. Oi? Social. Oh, you have to circle the words that don't have the sound A. Okay? The same sound of catch. Okay? You have to circle. Pay attention. Airplane, it's don't circle, okay? Oh, catch. What is this? Skate. Skate. A com I, não é pra se pular assim, entendeu? Isso. What is this? Cake, ó. Don't circle. Skate. Don't circle. Airplane. Don't circle. What is this? Isso aqui você vai falar? Não. What is this? Leg. Leg. Também não. O que é leg? What is this? Leg. Leg. Yes. Não, lá. What is this? Did you understand, my friend? Circle the word cat, circle the word lane. Teacher Marina pode até colocar aí, ó, do lado do lane, ó, lane. Que é igual a abajur ou lâmpada também, quanto faz, tá? Mais qual, pessoal?
But you turn. One. Yes. And the number three. Yeah, I think yeah. Oh. Yes, circle hats. You are number three. And the number three, what's the first picture? What is this? Grandpa. What? It's so many people. What is this? Fine. Eu quero saber o que é inglês em inglês. What is this? Dad. É mustache. Que a gente também não precisa... Teacher, do you know what's happening? É o quê? Teacher Julie? No, no, it's not a thing. Ah, tá. That's a no surprise. No surprise? No surprise. Fala, fala mais alto, não tô entendendo nada. Amor, fala só mais alto um pouquinho, já tá com o meu filho, fala. Ah, não estava surpresa. Eu queria surpresa para você. Ela surpresa. Tipo, fazer uma coisa diferente, assim, uma surpresa. Você sabe que não? Ah, isso. Mas a surpresa que a gente acaba falando, não, sim, esse espírito vai sair para explorar. Não é agora, não, tá? Aqui no projeto. What? What is it? O que é isso aqui pra mim, Matilde? What is this? What is this? Grandma, grandfather? Grandfather? Huh? What is this? Hat. Oh, circle hat. Okay. Agora isso aqui, como vai entender o que é? Eu não estou entendendo esse desenho. Será que seria o bigode, o mustache? Não, coitadinho. Não tem a lista de palavras. Não tem. Ó, porque que é skate, o resto não circularia nada. Mas essa aqui que eu tô na dúvida, o que é? Isso aqui. Isso aqui. Blaze. Então, tipo, daqui. Será que isso aqui não é dead? Daddy? Pode ser daddy. Ou ah. Mustache ou daddy. Daddy. Ah. Isso aqui é o quê? Videogame? Isso é game. Game. Eu vou botar do daddy, então. Eu acho, né? É. Aí pede pra eles anotarem, então. Daddy. Como? Circle. Circle and right, ok? Daddy. Ó, oh, daddy é papai, tá? No sentido carinhoso. Daddy. E no number 5 é hatch. Number 4 é hatch. Hatch é chamado. People, you don't have to circle and write the names, ok? O som do A aí não é A, ó. Lake, daddy, hatch. Ok? Like cat. It's not airplane. Tia, eu vou chamar a Priscila aqui na sala. Sucesso! Vambora! Meu Deus! Você não conhece o braço. Vambora! Desculpa, tá, moço? Só cedo. Vira pra frente. Vambora! Tá falando com quem? Com o vídeo comigo? Você também. Let's go to the next exercise. Number
you have to unscramble the words. As palavras estão misturadas. You have to unscramble, ok? Desembaralhar para descobrir. Write the words, ok? Write the words. Let's start. Assim, amor. Airplane. Isso aqui é só o plane. Assim, plane. P-L-A-N-E. Ok? Isso aqui é avião. Airplane. Teacher. Online. Everything okay? Tá todo mundo me ouvindo? Tá tudo certo? Yeah. Number two. Let's read the words. Plane. Sorry, André. Sorry, people. Ok? Tava muito alvoroço aqui na sala. Eu tive que falar alto, tá? Porque senão eu não consigo ajudar vocês. Number two, it's plain. Vou colocar aqui. I will put the words here and you have to discover what's the words. Finish. Finish? Ok. Can you lend me your book, please? Yes. Oh, number two. P-E-A-M-L. Number three. P-A-C-E. Number four. T. E S K. Did you finish, my friend? Number two. I finished two. What? Yes. Teacher, can I stand up, please? Father, talk to me. Can I stand up, please? Can. Oh, look at this. Can I stand up, please? Okay, yes. You have to go to the bathroom. Can I go to the bathroom, please? Yes. Did you finish, my friend? Mandelecon? Vitor, não adianta você ficar zangado comigo, não, Vitor. Did you finish, my friends, online? André, Joaquim, everybody? Number two. What's the number two? What's the word, André? Plane. Plane. Very well. Plane. Oh, pay attention. Plane and airplane is the same thing, okay? Okay. Plane or airplane? It's the same thing. Teacher, car. Oi. Você me chamou? André. Você me chamou na 2? Aham, sim, yes. Porque não foi eu que respondi, eu ia responder. I'm sorry. Yes, okay. And now, André, give me the answer of the number 3, ok? André. Cake. Cake. I love chocolate cake. Cake. Do you like chocolate cake? Surprise. Tia Maria, deve ter comido semana passada, né? Chocolate cake. I don't like chocolate cake. Rafael, what's the number 4? Skate. Yes, do you like skate? Do you like? Yes. Yes? No. No? I'm going to say.
A dor tá. Eu dou o cacete, ok? Mas até mais, porque quando eu vou dar de patinete, eu seguro de varal. Eu só pego o impulso. Let's make them on a tree, okay? You have 1 minute, 1 minute. Complete with the days of the week, okay? When do you have your when do you have your English class? What's the days of the week? Our class have the English class in the morning or in the afternoon? Our English class is in the morning or is in the afternoon? Huh, people? Teacher, Carlos. Just a minute. Our English class is in the morning. Oi, tia Carla. Oi. O que fez aqui na última palavra? What? Ah, obrigado. Nah. Eu quero saber o seguinte, number three. Do you have to complete? What's the hour of the our English class? In the morning or in the afternoon? De manhã ou de tarde, nossas aulas? You have to complete with the check. What's the day in the afternoon? We have English class. Teacher. Yes. Teacher. Yes. Então, e se eu tiver outras aulas, eu boto aí também? I didn't understand. Can you repeat for me? Ok. Né, se eu tiver outras aulas, eu posso botar? Nas outras aulas, você pode? Nos outros dias da semana, sim. Você vai botar todos os dias da semana that you have English class. Ok? Eu tenho que botar tipo, né, todas as aulas que eu faço aí em cada semana. Yes, but just in English. It's not another topics, ok? Just in English. Oh, Monday, we have English class. No. No. Tuesday. Yes. Today, okay? Tuesday. Wednesday, tomorrow, we will have. No. No. Não. Então, nós vamos botar. Number three, we will put check on Tuesday. Ai, matei errado, minha mãe. Wednesday, yes or no? No, né? No. Thursday, yes or no? Thursday. Yes. Yes, yes, yes. Thursday, you put it cheap. Friday. Yes. Yes. Had you think, como diz meus amigos, with my friends of the second year, the segundo ano. Oh, teacher. What? Tipo, né? Não sabe, eu tenho uma aula cedo, que é de robótica. No, but just in your school, and English class in your school, okay? Mas, tipo, né, os comandos em inglês, mas a gente fala português, só isso. Não. Just the English class in our school, okay? It's not an English course or another course that have English, okay? Okay. Very well. Just my class today. O que o nosso colega falou? Ele falou, eu estou querendo saber o seguinte. What's the day in the week that we have English class? What is English class? Aula de inglês. Então, ó, put the check in the days of the week that we have English class. My English class. Ó, Tuesday is today. Tomorrow, we will don't have
Wednesday, we will have English class again. And Friday, we will have English class again, okay? We have three English class for a week, okay? Three English class for a week. Everybody understand? My friend, you've got 4 days, but you have 3 days, okay? Monday, Monday, Saturday, Monday, Facebook. Ah, entendi. Ah, pay attention, pay attention. Friday, Thursday, Christmas. Oh, let's repeat, my friends. Let's repeat the words. I will talk and I want to repeat, okay? The words. Plane. Everybody, plane. Plane. Lining. Everybody, repeat. Plane. Plane. Okay, cake. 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 Okay, hatch. Catch. Hatch. Hatch. Catch. Repeat. Catch. Daddy. Daddy. Okay. Tuesday. Monday. Wednesday. Thursday. Friday, Saturday, Sunday. In the weekend, what will you do in the weekend? What do you have custom to do in the weekend? What will you do in the weekend? What you do in the weekend? Saturday and Sunday, when you stay at home, sleep, eat. I eat popcorn, I go to the shopping center, I see a move, I sleep so much, I relax. And you, Rafael, what do you do in the weekend? In the weekend, Saturday and Sunday, what do you do? When you don't see this school. Yes. In English. Teacher Marina, sleep. Go out with your boyfriend. Okay? Eat pizza. Do you like pizza? Yes. I eat popcorn. Hamburger. Now I go out with my boyfriend. What do you do in the weekend in English? For example, just one example. What do you do in the weekend? Vocês faziam isso com Tia Júlia, assim? Eu acho que eu fazia. Speak
in English, sleep. Yes, yeah. You don't talk to me. I sleep. Eat. Eat chocolate. Eat popcorn. Eat hamburger. Sunday. Oh, popcorn. Yes. You like? I eat pizza. Sunday. Pizza. Ele quem? Gustavo, what do you do in the weekend? You draw. You draw. Yeah. What? Give me more examples. What do you do? See some kind of movie? É, eat a movie. Ah, mas ele falou. Você falou see a movie ou eat a movie? Movie. Movie. A movie. You see a movie. Okay. What do you do? What? Just more example. Talk more example. Sleep. Eat chocolate. Yes, yes, yes. Go out to the shopping center. Go to the church. Church. The place that you pray. Go to church. You go to church in the weekend or no? You go to church with your family. Go to church or no? Yeah. Yes. Okay, my friends online in João. What do you do in the weekend? Eu? Yes. Repeat. Go to church. Go to church. What do you do in the weekend? Wake her, on the Saturday and the Sunday, what do you do? What do you do when you don't need to go to the school? Don't you need school. What do you do in the weekend? What do you do, Maker? O que você faz no fim de semana que eu quero saber? Eu quero que você me fale inglês. Na casa da vovó. Então, inglês, just in English, because. Perfeito. Eles falavam em inglês. João. João, eu quero saber, what do you do in the weekend? O que você faz no fim de semana? Eu vou na casa da vovó. But I have, you have to talk in English. Visit and ever. Go to your grandparents' house. Grandparents' house. Mas o que você faz in the weekend, in English? Fala alguma coisa que você faz. Eu não sei falar mais coisas. Do you sleep? No. Sleep? No? Sleep. I can eat one sandwich and break. Okay. Nicole, what do you do in your weekend? What do you do? Joaquim, what do you do in your weekend? Eu faço escola de manhã. O que você faz in the weekend, fim de semana? I tô on school. What do you do in your weekend? What? My friend, turn on the camera, please. I need to see you, okay? Turn on the camera. Okay. What do you do in your weekend? O que você faz no seu fim de semana?
I eat ice cream. Ah, you eat ice cream, the ice cream. Yes. Okay, more examples. What do you do? André, what do you do in your week? And for give me one example. Repeat, André. What do you do in your weekend? What do you do in your weekend? O que você faz no fim de semana? In English, please. You sleep, you eat, you play video game, you play football. What do you do? I swim. Swimming? Yes. More examples. Red Bull. Oh, very well. Give me more one example. What? Give me more one example. Swim. Let's continue. Swim. Mais o quê? Eat pizza. No. Give me more one example. Just one. Swim. Oi, tia. Ai. Oi, tia Carla. Oi. Tá na hora do recreio. One minute, João. One minute. Just a minute, André. 20 minutes. I swimming. Eat. Ah, okay. Sleep. And. Okay, very good. Okay, Nicole. And the goat. And I go to my park. Okay. Go to a park, okay. Okay, finish the class, okay? You can go to the break. Nicole.